Kena ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina, sapa kami kam alu syalom. Tek kita maka minat pe situasi ras kondisi si bagenda rupana, wabah virus corona COVID-19 la menghalangi kita guna nembah man Tuhan, ngorati Kata Dibata si jadi gegoh man banta. Amin. Kata Dibata si seh man banta, si jadi renungen PJJ i bas minggu enda, ibuat i bas Jesaya bindu 45 ayat 22 seh kari ayat 25. Ulihi kami, Jesaya 45 ayat 22 seh 25, bagenda nina Kata Dibata. Mari dahilah Aku maka kam Kukelini, o kam kerina manusia i doni. Sabap Aku ngenca Dibata, la lit si debanna. Padan si Kubahan tuhu janah la mobah-obah. I bas gelarKu jine Aku ersumpah, kerina manusia i lebengKu pagi erjimpuh. Janah ersumpah maka rasa lalap tutus atena nembah. Kerna Aku ikatakenna, arah Tuhan ngenca maka lit kemenangen ras kuasa, tapi kerina kalak si ernembeh ate man bangKu, mela pagi akapna tedis i adep-adepenKu. Tapi kesusuren Jakup la banci lang dat kemenangen. Janah ermulia ia erkite-kiteken Aku, Tuhan. Senina ras turang, temanta i bas minggu enda, e me kap Dahilah Tuhan, si ibuat i bas Jesaya 45 ayat 22 seh 25, si enggo iogeken kami ndai man bandu kerinana japa pe kam ringan si ngelakoken PJJ i rumahndu masing-masing. Jadi bahan PJJ-nta, Jesaya 45 ayat 22 seh 25, ncidahken, memperlihatkan sebuah ironi, ncidahken sada ironi i bas berita si ipesehna. E me, manusia si terlalu mpebelin kayu, berhala, ntah pe sembah-sembahen, gana-gana, si jadikenna dewa, bage pe ertoto dingen erpengarapen man bana. Jadi Jesaya 45 ayat 22 seh 25, si jadi bahan PJJ-nta enda ngataken bahwa tidak ada gunanya menyembah berhala. Seberat apapun perjalanan hidup, uga kin pe persoalan si ialoken kita, si nialami kita ndarami kegeluhen enda, senina ras turang, Jesaya mpersingeti kita bahwa mengagungkan dewa, ersembah nandangi berhala-berhala, e la lit gunana, nina. Ertina Tuhan e labo dewa. Tuhan itu bukan dewa yang perlu penghargaan. Karena apapun yang terjadi, dipuji atau tidak dipuji, dipuja atau tidak dipuja, isembah ntah pe la isembah, Dibata tetap erkuasa. E maka tergantung kita. Dibata tetap akan menjadi Dibata. Allah akan tetap Allah yang besar, yang luar biasa. E maka uga kita sudut pandang, cara kita natap uga kin kuasa Dibata erdahin i bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka Tuhan e labo dewa si perlu ia penghargaan. Adi dahndu reh kita ku, kai gelarna, ku batang-batang, batang kayu si galang, tapi batu kayu si galang, batu-batu si galang misalna, ku Lau Belin misalna. Ntah pe nembah kita ku gana-gana si deban, ntah pe ku jinujung-jinujung, harus ibaba manuk mbentar nina, ntah kai ras si deban man persikapen. Enda la perlu bage, Dibata nikapken kai si perlu man banta. Lau ka kita nikapken kai man bana, sabap akap ia bayak. Ertina ngatakenca Allah tidak perlu dihargai karena Allah sudah berharga. Karena Allah yang menciptakan semua dunia ini. Janah Tuhan pe labo dewa. Bukan dewa yang tidak mampu menyelamatkan bangsanya. Jadi, aminna pe kita isuruh i rumah, social distancing nina kin bahasa Inggris nina, kami kari terjemahken rumah nari, kami lokal, kami kari bahasa Inggris, bage kira-kira, ertina ya, mari kita patuh. Patuh. Enda me cara Dibata nelamatken kita. Adi nina ikatakenna, cuci tangan, kebersihan tubuh, sanitasi ras debanna, personal hygiene nina, artina pribadi yang bersih. E ka me si ilakoken kita, artina dengan cara seperti inilah Allah menyelamatkan kita. Jadi, Allah tidak perlu diragukan kuasanya. E maka nina Tuhan e, enggo lit nai-nai nari. Enggo lit nai-nai nari. Ope denga kita, Ope denga lit pe doni enda bagi ikataken kitab Kejadin, enggo lit nai-nai nari Dibata. Erkiteken Ia me Dibata si setia. Setia Ia nandangi janji ntah pe padan si enggo ibelaskenNa, amin pe bangsaNa la setia. E me luar biasana Dibatanta, seh gundari, la pe kita setia, tetap nge berekenNa hal-hal si mehuli, kesah kegeluhen berekenNa denga man banta, matawari berekenNa denga man banta, gegeh berekenNa denga man banta, walaupun aminna pe lalap denga kita enda nungkun, ja nge Dibata ndai, ja nge Tuhan ndai, tetapi Allah tetap ada dalam kehidupan kita, i bas kegeluhenta. E maka labo seri Dibatanta e, ntah pe Dibata si sembah kalak Israel paksa si, labo seri ia ras dewa-dewi ntah pe gana-gana si sembah bangsa-bangsa i sekelewetna. Tidak sama. Tidak sama. Bukan Allah yang mudah untuk diatur. Bukan Allah yang mudah untuk diatur. Nah, sabap dibata-dibata si deban, baba enda, berekenna enda, Dibatanta e lang. E maka senina ras turang, Dibatanta enda maka Dibata si tuhu-tuhu, labo Dibata jadi-jadian. Yakin, labo Dibata jadi-jadian. E maka labo jelma jadi-jadian, Dibata pe jadi-jadian. E maka, Jesaya 45 ayat 22 seh 25 enda, man ise itujuken? Nina. Man bangsa Israel si lanai meteh tunduren, nina bagi lagu Harto Tarigan, lanai meteh tunduren ndalani kegeluhenna i taneh pembuangen, la ietehna geluhna, tempa lanai lit pengarapen, mate ndai nge kami enda, nina. E maka itujuken berita e gelah ipindo man bangsa e mulihken man Tuhan. Temanta ndai ngatakenca, "Dahilah Tuhan. Kembalilah kepada Tuhan. Datanglah kepada Tuhan. Mulihlah kempak Tuhan. Dibata si tuhu-tuhu, Allah yang sejati, guna banci iselamatken." Karena erkiteken kai? Erkiteken Ia setia kerna padan. Kembali saja kepada Tuhan. Yang lain tidak bisa menyelamatkan, nina. E maka, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, apai ka jaman gundari enda, melala tantangen, melala pergumulen, melala perbeben si nihadapi kita, tentu erbage-bage bentuk, bermacam-macam bentuk permasalahenta, kembalilah kepada Tuhan. Berbaliklah kepada Tuhan. Hanya Tuhan sumber kekuatan, sumber penghiburan, sumber gegeh, sumber kepentaren bas kerina ndalani kegeluhen enda. E maka berkaitan kerna spiritualitas, sope lenge jelasken kami kerna spiritualitas man bandu kerina perpulungen Tuhan si kelengi kami, lit cerita bagenda. Lit dua kalak si sangana berdebat reh ku rumah, si banna gelarna Nasrudin, ku rumah Nasrudin. Nasrudin enda termasuk orang bijaksana, nina. Dua kalak enda berdebat. Kai si perdebatkenna? Si perdebatkenna nina bagenda, katakenna man Nasrudin. Si A ngatakenca, "O Nasrudin, menurutku Tuhan e i surga," nina. E maka si B katakenna ka man Nasrudin, "O Nasrudin, menurut anak enda ndai Tuhan i surga. Menurutku Tuhan japa pe lit," nina. "E maka ise nge kami enda si benar?" nina. E maka ijabap Nasrudin me penungkunen dua kalak enda ndai. Nina, "Duana kam benar, duana kam payo, labo kam salah duana," nina. "Maksudna kai, Nasrudin?" nina. "Tuhan itu ada di surga dan juga ada di sekeliling kita. Tuhan itu ada di mana-mana. Ada di mana-mana. Japa pe lit gelarna kapndu, Dibata e kapndu, Tuhan e kapndu, pencipta kerina doni enda, enda kam kerina nge i bas sudut-sudut doni enda japa pe lit." Bage kira-kira. Nah, maka Tuhan itu, Tuhan e lit di surga, sekaligus ada juga di sekeliling kita. Dibata e ringan i bas ingan si badia, sekaligus pe lit i bas diri tiap makhluk, dalam setiap diri manusia. Jadi, adi pikir-pikirken kai maka suruh Dibata kita mulih man baNa, kembali kepada Dia, "Dahilah Aku," nina Tuhan bagi temanta ndai. Kita ini ciptaannya loh, orang berharga. Kalau kata Paulus mengatakan ada tiga elemen, ada tiga elemen penting dalam kehidupan manusia, tubuh, jiwa, roh. Ada satu yang tidak kita pergunakan dalam hidup ini adalah roh kita. Allah menghembuskan napas kepada kita itu adalah berarti mencurahkan rohnya kepada kita, mereken kesah man banta. Eng harus si maknai kita bahwa, ya, kita ini juga adalah orang kudus, orang suci, orang benar. Maka kita harus melakukan hal yang benar. Dan ketika kita tidak benar, Allah menganjurkan, "Balik sama Aku, kembali man bangKu, mulihken man bangKu," nina. E maka senina ras turang, maksudna kai? Spiritualitas itu adalah getaran hati. Getaran hati yang mampu menangkap pesan Tuhan dalam semilirnya angin, dalam tarikan nafas, dalam kerumitan hidup kita bisa menemukan bahwa Tuhan hadir. Ketika kita mengatakan, "Tuhan, hidupku sedang rumit, maka aku ingin berbalik kepada-Mu, kuasailah aku," maka kita akan dikuatkan oleh Tuhan. Bage pe kerna corona, COVID-19. Enda labo kita ngatakenca maka kita enda berlebihan, enggo maka kita enda merasa jago, maka kita labo man kebiarenken. Kita tidak takut kepada corona. Tapi tandana kita erkemalangen man Tuhan, tandana gelah ola kita merasa hebat, ngatakenca bahwa di dalam berdoa kita juga berjaga-jaga. Maka itu kita harus kembali kepada Tuhan, mulihken man Tuhan. Berbaliklah kepada Tuhan. Nulihlah man Tuhan. Berpalinglah kepada Tuhan. Berpaling itu mau mengatakan bahwa kalau kita lewat, kalau kita melewati orang, kita tolehkan dia. Kita balik, kita melihat, ternyata hidupku selama ini sudah banyak yang offside, sudah banyak yang kelewat batas, seperti itu. Jadi, dahilah Tuhan ini kaitenna e maka uga kita sedekah enda, sedekah enda berarti ada kekosongan rohani, ada kegersangan iman, ada kekeringan iman, ada penurunan mental. Maka mulihlah, kembalilah kepada Tuhan, supaya kita bisa melihat bahwa hidup ini tidak dinilai dari yang namanya materi. Labo duit ngenca, labo duit maka, labo maka ersen nari maka siakap ernanam bas babo doni enda, erdibata maka ernanam bas babo doni enda. La pe lit senna adi sejak pe lit Dibata da kam, luar biasa kegeluhenta. Bage. Em nanamna kita erdibata enda, kembalilah kepada Tuhan. Hai kamu yang letih lesu, da kam bagi nina Pustaka Matius 11 ayat 28, "Marilah kam si latih dingen beraten." Latih kin kita ndalani kegeluhen enda, si gegehi rusur, da kam nata, dison maradian bagi kita enda bagi nina kalak Toba, nina, bage kira-kira. Maka, marilah kita kembali kepada Tuhan supaya kita tidak mengukur kehidupan ini dengan apa yang bisa kita kerjakan. Tapi kita mengukurnya dengan apa yang bisa Tuhan kerjakan dalam kehidupan kita. Kita mengerjakan apa yang kita bisa, selebihnya Tuhan nanti yang akan mengerjakannya. E maka, labo kita ngasup nandai Tuhan adi arah usahanta, arah gegehta, arah kebeluhenta. Sebab Tuhan e labo terpelajari, adi la kin Ia ngajari kita. Tuhan tidak akan bisa kita pelajari kalau bukan Dia yang memberikan pengajaran kepada kita. E maka uga kin pe gegehna kita ndalani Tuhan, alu gegehta labo banci kita jumpa ras Ia. E maka da kam, marilah rendah hati, merasakan bagaimana kuasa Tuhan, nina. E maka, senina ras turang, adi itenahkenna kita, kalau kita masih diberikan undangan dari Tuhan, gelah reh ndahi Ia ku bas perpulungen, datanglah. Datang ke gereja, ke PA, ke persekutuan-persekutuan, apalagi sekarang. Dengan ada wabah corona, kita berpikir positif loh. Dengan itu kita bisa memperdengarkan firman Tuhan di keluarga kita. Ada pujian di keluarga kita. Kita bisa merasakan kasih setia Tuhan luar biasa. Seperti itu. Berarti arah perjumpaan-perjumpaanta, persekutuan-persekutuanta, i je me inganta jumpa arih-arih ras Tuhan. Ih, tetap luar biasa. Cakap-cakap kita ras Tuhan. Enggo pasti man kalak si reh ndahi Tuhan nge si nggejapken kekelengenNa. Hanya orang yang datang kepada Tuhan yang bisa merasakan kasih setia Tuhan. Kalau orang yang nggak pernah datang kepada Tuhan, dia nggak akan bisa menceritakan bagaimana luar biasanya kasih sayang Tuhan itu. Ya, maka kita si rajin ku gereja enda nge banci pembarekenca kekelengen Dibata e, nina. Kalak si reh ndahi Tuhan, nina i bas bahan PJJ ndai, mela pagi akapna tedis lebe-lebe Tuhan. Mela pagi akapna, nina. E maka bahan PJJ enda relevan guna sirenungken paksa enda. Ertina, dewa teknologi, bage pe duit, berhala teknologi, berhala duit, berhala si deban enggo merajalela, tapi ingetken, gelah man Tuhan saja kita bersandar erpendalem. Nah, engkai la ibere kita guna mengandalken dirinta, bage pe mengandalken manusia. Manusia kata erbasa pe banci mate, idilo Dibata, adi enggo waktuna. E maka da kam, hanya man Tuhan saja kita erpengarapen. Ertina, tentu erpengarapen kal kami hal enda mpegegehi kita, i bas ngadapi kiniseran si lit gundari enda. Ingetlah maka Tuhan la pernah lupa nandangi padanNa man banta. E maka mulihlah man baNa, dahilah Ia, terus dahilah Ia. Gelah alu bage sigejapken keleng ateNa e i bas kerina dampar kegeluhenta. Enda me kata Dibata si banci peseh kami, semangat GBKP Lumbun Cibinong, Tuhan Dibata masu-masu kita kerina. Amin.